Načelnik, predsjednik civilne, neprofitne i nepolitičke udruge za socijalizaciju, promicanje kulture i prevenciju ovisnosti SKIP. Cilj nam je okupljanje mladih i svih koji se tako osjećaju i pružanje mogućnosti da kroz različite aktivnosti, odnosno o interesima, pokažemo i dokažemo da ulica i kafići nisu jedini način zabave, a pogotovo korisno provedenog slobodnog vremena. U svom kratkom postojanju već smo ostvarili uspješnu suradnju sa nekim školama, drugim udrugama i klubovima sličnih aktivnosti. Članstvo u udruzi je besplatno i rad je isključivo volontersko. Za početak okupljamo sve zainteresirane za street kulturu, crtanje grafita, breakdance, rap, to je dancing i skejtanje, koje jedino danas nećemo prikazati zbog nedostatka prostora. Brojimo 70-ak članova, uglavnom adolescentske dobi, od kojih su njih 25 polaznici naše škole Vrajkanja, dok su ostali uključeni u druge aktivnosti. Ovom prilikom, kratkim programom, po prvi puta predstavljamo udrugu i njezin rad široj publici. Usput koristim priliku da se zahvalim u ime svih članova SKIP-a, gospođi Jiri, koordinatorici za udruge gradskog poglavarstva, gospodinu Filoševiću, jednom od organizatora Katarinskog sajma, predsjednici mjesnog odbora Mali Pariz, gospođi Čičić i dopredsjedniku gospodinu Senjaku, koji su nam omogućili korištenje prostora za rad udruge. Naravno, zahvaljujem i suosnivačima, profesoru Ivanu Čavčiću i Svjetaniku Surski, bez kojih SKIP ne bi danas ni postojao. Te zahvaljujem udruzi Brlog predstavlja na velikoj potpori i korištenju studija za snimanje naše himne. Klubu Sinovi, čije plesne skupine Tomislava Ziduma i Marija Petkovića danas nastupaju. Ujedno koristim priliku da pozovem sve zainteresirane za naš rad da nam se pridruže, jer naša su vrata svima otvorena. Za početak predstavit ćemo se sa svojom himnom koju izvode Mrle, Lyrics, The Pill, Nightmare, Vanić i dvije mlade Nade, naši MC-evi na back vokalima. To su SKIP i Vex. Isti si ko svaki drugi član, nismo iza tebe, pružamo ti plan. Još ako imaš talenta, to je to, nisi samo član, postaješ na rol. Al prvo pomoć mladima što ima neki dan, a osjećaju se mladima rada. Ovo je jedina nada da se bakneš od droge prljavi dijelova grada. Udruga mi, kuća udružila, da sam njega njime rekao da sam policija. Ostavite droge bunazeru, to ti ne treba. Ruke u glavi da živine novog nevena, ruke na ruki do dužaka, uvoj sa sveta. Kad to da te zna, mislim da bi bilo šteta. Svoga ljubi se ulovi, ne samo da učine, na uvijek kako bi dole svoje sudbine. Socijalizacija, skip, nešto više, ne samo da više, kultura. Skip, ostavite drogi, dođite mi bolje. Idemo, idemo u akciju i toleranciju. Prevencija, skip. Preventiva preko ritma, upali moćna borba za bolje sutra, znate se bojala droga. Stani u snak, inače nema sveta, te pomaže svih na fejsu preko eventa. Na stranu nasilje, skip, blisko udruga što jesi koristi ko primitiva čisto. Odredi je sa njima, jedna ljubav se ima, sve na ovisno su svege ručka. Idemo, skip, ne uči nešto više, ne samo što piše. Idemo, idemo u akciju i toleranciju. Idemo, skip. Lagano teče u miru, svako puna agresivu. Sada
vidio sam svašta. Lijepo je gore, I lijepe su planine, svome sviđu zore, ali uvijek tamo ispod vidi gore, sve neko nešto pravi. ja te volim život škole. Pa me šetam ulicama, to je srce i slava. Za Boga gleda tamo, Vlasti uzele su svoje, sad predostaje na nama. Na meni i tebi. jedna lakše je poteći, ali ono što me riječima se ne da reći. Da me svoju godinu, Da možda bude veći, što na volu samo zauvijek će teći. Ok, ljudi, jel može malo pljesak? Hvala, evo ga, dobro. A drugi dio? Drugi dio u intervju ova dva prekrasna mladića, a prilike ide ovako. Sunce maknite proga, ajde reci kako je znači, ne na vremena prostora. Ne znaš koliko to znači, ne znaš koliko bendova radi. Pali ne da znači, ali ne da to pokaži. Sad toliko nas se traži imamo, A ništa drugi nama, nego vaga rugo pada, svi novci idu vama. nama ostaju vodu, eto noći se pred nama, I ne mijenja se ništa, samo gledamo tako svoje stvari. Stižu stvari, sakramenu mogu idu u ovom gradu, u kome predostaje ovdje budim svaku danu. Još jedna ideja zaustaviti tek na fasadu. Ok, sad polako ovako. Svaki je puta će jedan u ovom gradu, stavlja jedan, stavlja zauvijek u smislu. Pa me voli, Kako propada sve više, a me leži žena, sve je isto svaki dan. iz tjedna u tjedan. U ovom gradu i stvari, Sada šume me na dola, ali to a neke samo padu. odlazi kao samo neka piva kako spava, dok ga hrđa uništava, ostaje na prazni prostor kraju malu zaborava, koji čeka bolje dan kad će sam postati java. Može, okej. Može malo bude.